Shalom. Selamat sore bagi kita semua, Inang GKPS Tanjung Rejo. Salam sehat, kiranya kita tetap menjalankan protokol kesehatan yang ditetapkan pemerintah sehingga virus COVID-19 cepat berakhir. Sore hari ini kita akan mengadakan kebaktian kita, kebaktian PA yang diadakan setiap hari Sabtu secara online di rumah kita masing-masing dengan tema "Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan". Sekarang kita mulai kebaktian kita. Mandoding hita Haleluya nomor 200 ayat 1 pakon ayat 2. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa yang bertakhta di kerajaan sorga, terima kasih Bapa atas anugerah yang Kau berikan kepada kami, sehingga kami dapat dalam keadaan sehat sejahtera, ya Bapa. Bapa di sorga, pada sore hari ini Bapa, kami akan mengikuti kebaktian kami, kebaktian secara online, ya Bapa, karena virus COVID-19 ini, ya Bapa. Bapa di sorga, kiranya Engkau berkati kehidupan kami, ya Bapa. Apa pun yang kami kerjakan saat ini, di setiap kegiatan kami, ya Bapa, kiranya Engkau lindungi kami, ya Bapa. Hanya kepada-Mu-lah kami memohon, ya Bapa, karena kami tahu, ya Bapa, Engkaulah yang berkuasa dalam kehidupan kami, ya Bapa. Bapa di sorga, berikan juga kekuatan bagi kami, ya Bapa, agar kami dapat menjalani hari-hari kami dengan baik, ya Bapa. Bapa di sorga, sebentar juga kami akan mendengarkan sebagian dari firman-Mu yang disampaikan oleh hamba-Mu, ya Bapa. Kiranya Engkau hadir di setiap hati kami masing-masing, ya Bapa, agar kami dapat mendengarkan firman-Mu dengan baik, ya Bapa. Terima kasih, ya Bapa. Amin. Sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, mari kita bernyanyi Haleluya nomor 457 ayat 1 sampai ayat 2. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuran, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amin. Salom ma bani nasiam inang na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata na gabe bahan ambilan banta, tarsurat bani Johannes bindu 6 ayat 1 das hubani ayat 15. Jadi, iapa nami siang pala ibasa hanami teks on tene, porsaya hanami domma ibasa hita ganupan. Nasiam inang, teks on domma mungkin somal banta, domma hapal hita, ai ma ija peristiwa Jesus mambere mangan 5000 halak marhitei lima ruti pakon dua dengke. Janah bani peristiwa ai, adong piga-piga pahara na sasintongni boi gabe bahan pangajarion banta, gabe bahan na laho patambah haporsayaonta. Na parlobei ai ma, buei do alasan ni halak mangirikkon Jesus. Banyak alasan bagi orang mengapa mereka mengikut Yesus. Anggo domu hubani teks ni ambilanta on, janah ipadomu hita hubani teks sibasaon ambilan partonggoan na domma idihuti hita, dong do halak, janah lang pitah dong, buei do halak na mangirikkon Jesus pitah halani persoalan-persoalan pemenuhan kebutuhan jasmani, pemenuhan kebutuhan ekonomi ni tene. Jadi seng tongon-tongon ia mangirikkon Jesus ai halani haporsayaonni. Tidak didasari oleh iman percayanya, tetapi didasarkan oleh keinginannya akan mendapat sesuatu ketika mengikut Yesus. Ya. Dan keinginan itu hanya bersifat hal-hal yang duniawi, lang songon sinobut bani ambilan sibasaonta. Bagaimana sebenarnya kita juga harus melihat keinginan yang lebih dari hanya persoalan-persoalan kebutuhan jasmani, tetapi ada kebutuhan rohani, roti hagoluhon na perlu idarami hita, na perlu ipingkiri hita i tongah-tongah ni pargoluhon ni goluhta. Na paduahon, bahasa sonaha do hita mangidah sesuatu na dong banta. Sonaha hita mandompakkon sada-sada persoalan, sada-sada masalah. Bani teks ni ambilanta on adong susian ni Jesus na margoran si Pilipus, na mangidah ada persoalan besar, adong 5000 halak minimal, hape finansial ni sidea pitah 200 dinar do na boi pakeon na laho mamboli ruti. Jadi, ibagas pikiran ni Pilipus, bagaimana mungkin 200 dinar bisa membeli ruti dan itu mencukupkan kebutuhan dari 5000 orang? Mungkin anggo hitung-hitungan, 200 dinar itu hanya bisalah mencukupkan sekitar 100, 200 orang saja. Bahkan anggo ipala-palai mungkin pitah 1000 halak. Lalu bagaimana mungkin sesuatu yang sedikit yang ada pada kita diperhadapkan kepada sebuah kebutuhan yang besar, bisa kita menemukan titik jawabnya? Janah on ma na gati terjadi bani goluhta. Kita memiliki sesuatu yang sedikit, yang minim, baik kemampuan, baik kecakapan, baik ekonomi dan lain sebagainya, hape persoalan i lobeita, kebutuhan i lobeita begitu besar. Sonaha do hita boi menemukan titik jawaban marhite na otik on bisa menjawab apa kebutuhan besar kita. Janah hita ganupan bani pahara on, buei do halak na lang monang. Buei do halak lang sanggup, lang mangasup tene, termasuk Pilipus. Dia berpikir, bagaimana mungkin? Ya. Anggo ibasa hita Johannes 6 ayat 7 ai. Tidaklah akan cukup itu. Dia mintor menyerah, mangidah potensi, mangidah na dong bani, marimbang persoalan kebutuhan na idompakkonni. Jadi itu juga menjadi sifat umum orang. Kita cepat sekali menjadi menganggap sesuatu yang ada pada kita yang sedikit itu, yang minim itu, yang tidak berapa itu, mintor seng marguna ai. Halani persoalan na banggal on, halani kebutuhan na banggal on. Termasuk do homa age si Andreas saninani si Simon Petrus ai. Ibotohni adong dakdanak, sahalak dakdanak na dong bani lima ruti pakon dua dengke. Ilaporhon hubani Jesus, adong do niombah ijon, adong lima ruti pakon dua dengke bani. Tontu ai pe bani Andreas lang mungkin homa boi ai mencukupi kebutuhan ni 5.000 halak minimal ai nangkin ai tene. Mungkin boi nama na 200 dinar ai laho memenuhi ai marimbang pitah lima ruti pakon dua dengke, sonaha ma manjoji ai hubani minimal 5.000 halak. Jadi Andreas sanina ni Simon Petrus pakon Filipus itu juga sama. Ya, dia mencari ada potensi sebenarnya, kan idah ramini do, oh, itemuhonni ma ada seorang anak yang memiliki aset lima ruti dan dua ikan. Tentu mencari sesuatu yang ada pada dalam diri kita, dan ketika kita menemukannya, tapi kita juga tidak meyakini itu bisa menjawab persoalan besar di dalam hidup kita. Jadi age pe loja hita mandarami, mandarami, horja siang malam nasiam inang, tetap tidak meyakini apa yang kita temukan yang sedikit itu bisa mengatasi, memenuhi, mencukupi persoalan besar i lobei-lobeita. Janah ai do na sihol ipatorang Jesus. Jesus ingin membawa susian ai, membawa setiap orang percaya, termasuk kita, termasuk nasiam inang, na manjalo ambilan na madear bani panorang on. Yesus memiliki pikiran yang lain. Dia memiliki keyakinan yang lain. Pertama yang harus dilakukan dengan potensi yang ada pada kita adalah menerimanya. Ijalo Jesus do lima ruti pakon dua dengke ai. Itu yang paling pertama penting. Kita harus menerima diri kita apa adanya. Kita harus mampu menerima diri kita dengan kondisi kita, dengan situasi kita, dengan keberadaan kita. Anggo ai pe lang tarbahen hita, Bapa Inang, jangan harapkan kita bisa menerima yang lain, persoalan-persoalan, berkat-berkat yang lebih besar. Maka sebenarnya ada penerimaan akan apa yang kita miliki, potensi yang kita miliki, sesuatu yang ada pada diri kita adalah langkah awal dalam mengatasi persoalan ni goluh on. Janah ai do na ipraktikkon Jesus. Dia menerima potensi itu. Na paduahon, lalu kita mau apakan potensi yang sedikit itu diperhadapkan dengan kebutuhan persoalan na banggal ai? Jesus seng marpikir matematis. Naha ia manjoja lima ruti pakon dua dengke ai. Ia lang marpikir matematis, sonaha boi 200 dinar ai mamboli ruti, tapi dia berpikir sangat-sangat teologis. Aha ma ai? Parlobei ai ma mensyukuri apa yang ada pada kita. Mensyukuri aha na dong banta ai, potensi aha na dong banta ai, sinadongan aha na dong banta ai, na otik ai. Nini bani ayat 11 ai tene. Ase ibuat Jesus ma ruti ai, anjaha dob ihatahon tarima kasih, ipamberei ma bani na hundul ai, anjaha sonai do homa dengke ai atap sadia nini uhur ni sidea. Mensyukuri, manonggohon aha na dong banta ai, itu adalah jalan temu banta na laho meyakinkon hita, Bapa Inang. bahasa na dong banta ai anggo bersyukur do, anggo itonggohon do, janah anggo ijojeihon hita do, ibagi hita songon Jesus mambere ai, maka sebenarnya itu akan bisa memenuhi kebutuhan besar, persoalan besar na i lobei-lobeita. Au yakin dan porsaya, pasal on domma gabe pengalaman goluhta, secara khusus nasiam inang tene. Ya. Anggo secara ekonomi mungkin apalagi orang tuanta sapari, wah, seng mungkin boi hita sonon sonari. Anggo marhitei habayakon do, marhitei sinadonganni do, wah, aha do lang boi hita sonari sonon. Age banta kehidupanta sonari, au gati hatahon. Anggo ibaratkon ma rumah tangga itu sebuah perusahaan, maka sebenarnya sudah banyak rumah tangga yang harus ditutup karena fail. Lang sesuai be pemasukan pakon pengeluaran. Lang sesuai use potensi pakon beban masalah yang dihadapi. Tapi ternyata lang. Hidup tetap berjalan. Mangan, mangan. Na legan aktivitas, boi. Margereja, boi. Mar-PA, boi. Dan lain sebagainya. Masih boi sonai. Itulah rahasia bersyukur ai. Halani Bapa Inang, marhitei teks ni ambilanta on, age marhitei temata, topikta, na mangkatahon tidak ada yang mustahil bagi Allah. Tongon do ai. Di pihak Allah tidak ada yang mustahil. Haganupan do tarbahen Naibata, haganupan boi do ijoje Naibata. Makani ra da nita, itu kan Allah. Anggo Naibata kan boi do ganup ibahenni. Betul. Tapi aha do dampak ni na ihaporsayai hita tidak ada yang mustahil bagi Allah dalam konsep bersyukur ai manonggohon ai? Maka sasintongni paharan na boi ibuat hita ai ma, tongon, lang adong na mustahil bani Naibata. Tapi banta jolma hubani nasiam inang, bersyukur itu, martarima kasih ai, manonggohon na dong banta ai, itu akan melahirkan mujizat-mujizat yang lain. Itu akan melahirkan peristiwa-peristiwa besar yang tidak masuk akal di dalam kehidupanta. Songon na ialami hita, songon pengalaman ni goluh nasiam. Bersyukur ai, martarima kasih, manjoje na dong banta, bertanggung jawab bani na dong banta ai, itu akan melahirkan mujizat-mujizat. Bagi Allah yang tidak ada yang mustahil, tapi bagi manusia, bersyukur itu menghasilkan mujizat yang lain. Janah ibagas ai do hita mardalan manggoluh, Bapa Inang. Ibagas na bersyukur ai terjadi ma mujizat-mujizat yang mencukupkan aha pe kebutuhan ni goluhta. Atap na halani marutang pe ai, minimal dong halak na porsaya marutang hita, janah boi homa icicil hita utangta ai, gama bani panorangni tutup use. Maka nini halak orang tua, lang hubotoh atap pengalaman nasiam atap aha. Yah, sanggah bahat ni omba marsikolohon, ijai ma sai dong do tong dalan ni Naibata mamasu-masu. Tapi dobkonsi lang marsikolah, ah, duit pe lang adong be. Lang dibotoh huja lintun nini. Ya, itu kan sebuah rasa syukur yang menghasilkan mujizat. Ase hubani nasiam inang, age bani kondisi pandemi COVID-19, keterbatasanta bani haganupan, ketika kita menyerahkan itu kepada Tuhan, bersyukur dan mendoakannya, maka peristiwa mujizat itu akan terjadi. Memang tidak ada yang mustahil bagi Allah, tapi bagi orang yang percaya, bersyukur itu menghasilkan mujizat-mujizat di dalam kehidupanta. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan bani hata-Mu, sai andohar Tuhan hata-Mu on mangajari hanami pasal bersyukur, martarima kasih bani na dong bannami, janah maningon ihaporsaya hanami Tuhan marhitei uhur na ra martarima kasih ai, aha na dong bannami on, boi do ipakehon na laho memenuhi haganupan kebutuhan ni goluhnami. Sai andohar haganupan inang, gabe inang na bersyukur, na pandei manjojoi na adong na otik bani sidea, janah marhitei ai Tuhan, porsaya sidea Tuhan, bahasa sungkup do haganupan ibagas Kristus Jesus. Amen. Salpu mandoding hita tonggo sapaat na nibobahon salah sada inang. Mandoding hita Haleluya nomor 458, ayat 1 pakon ayat 2. Mari kita berdoa. Bapa Sorgawi, Bapa yang kami kenal dan kami sembah dalam nama Yesus Tuhan, Juru Selamat kami yang hidup. Sore hari ini kami datang bersyukur, berterima kasih, memuji dan memuliakan nama Tuhan. Bapa, Engkau beri kami waktu dan kesempatan yang baik. Di tempat ini Tuhan, kami mengadakan kebaktian inang setiap minggu, walaupun secara online, tapi dapat berjalan dengan baik PA kami. Kami tahu Tuhan, Engkau ada di tengah-tengah kami. Kau menolong, mengajari, dan memberkati kami semua. Terima kasih Bapa untuk hari yang baik ini. Kami datang berdoa, bersafaat kepada-Mu. Tuhan, kami memohon pertolongan-Mu kepada teman-teman kami yang saat ini dalam pemulihan. Inang Nyonya Purba boru Tambunan, Inang Nyonya Sintua J.P. Tondang boru Saragih, Inang Nyonya Abdi Saragih boru Damanik. Tuhan, mereka semua kami bawa di dalam doa kami. Berikan mereka, Tuhan, kekuatan iman, kesehatan, sukacita, dan damai sejahtera. Tuhan yang memberikan kesembuhan bagi tubuhnya. Tetap di dalam kasih Tuhan. Kami percaya Tuhan memberkati kami semua. Terima kasih Bapa. Kami juga berdoa buat tupuan Inang Naomi, begitu juga tupuan lansia yang ada di gereja kami. Tuhan, tolong kami, ajari di dalam kehidupan ini, agar semua yang kami lakukan dalam tupuan ini untuk tetap memuji dan memuliakan nama Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami juga berdoa buat anak-anak kami, yang besar, yang kecil, yang dekat dengan kami, dan yang jauh dari kami, di mana pun mereka berada, Tuhan, dalam pendidikannya, dalam mencari pekerjaannya, dalam mencari pasangan hidupnya. Tuhan, tolong kami semua, ajari anak-anak kami agar mereka tetap takut akan Tuhan dan menomorsatukan Tuhan di dalam kehidupannya. Tuhanlah memberkati, memberikan yang terbaik buat anak-anak kami. Terima kasih, Bapa. Kami juga berdoa buat kegiatan di jemaat kami, di gereja kami GKPS Tanjung Rejo. Tuhan, semua rencana yang mau dilakukan dalam rencana kerja di gereja ini, Tuhanlah yang menolong, memberkati, agar semua dapat berjalan dengan baik. Nama-Mu yang terpuji, termulia di dalam kehidupan kami. Tolong kami semua, Bapa. Terima kasih, Tuhan Yesus. Kami juga berdoa buat negara kami ini. Tuhan, Engkau melihat, bagi kami percaya, Tuhan, kasih dan kuasa-Mu yang begitu besar menolong, memberkati kami semua. Jauhkan kami, Tuhan, dari COVID-19, agar kami tetap dalam sukacita memuji, memuliakan nama Tuhan. Begitu juga dengan pemimpin-pemimpin di negara kami ini, baik dari presiden, wakil presiden, para menteri, aparatur negara, semua, Tuhan, pemimpin dari yang tertinggi sampai yang terendah. Kami serahkan semua ke tangan pengasihan-Mu. Tuhanlah yang menolong, memberkati, agar mereka melakukan tugasnya, kepemimpinannya, takut akan Tuhan. Kami percaya, Tuhan, Engkau semua melindungi kami. Terima kasih, Bapa. Kami juga berdoa buat gereja GKPS. Tuhan, semua pemimpin di gereja kami, baik dia ephorus, sekjen, pendeta, penginjil, sintua, syamas, guru-guru sekolah minggu. Semua, Tuhan, kami bawa di dalam doa. Tuhanlah menolong dalam tugas pelayanannya. Berikan mereka, Tuhan, sukacita. Berikan mereka, Tuhan, hikmat dan kebijakan agar mereka memimpin gereja kami ini semakin memuji dan memuliakan nama Tuhan dalam pelayanannya. Engkaulah Bapa yang berkuasa di dalam kehidupan kami semua. Terima kasih, Bapa. Banyak sekali yang kami mohon di dalam doa kami. Bapak Pendeta kami yang sudah memberikan firman Tuhan di dalam kebaktian kami di sore hari ini, Tuhanlah yang memberkati pendeta kami, begitu juga istri dan anak-anaknya. Tuhan berkati mereka agar semua pelayanan itu menjadi pujian bagi nama-Mu. Terima kasih, Bapa. Inilah doa permohonan kami yang kami sampaikan hanya dalam nama Yesus, Tuhan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Sambil mengumpulkan persembahan, mari kita bernyanyi Haleluya nomor 138, ayat 1 dan ayat 2. Martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, tarima kasih bani na dob mardalan ibagas na dear PA inang bani panorang on. Andohar ma Tuhan, martambah-tambah haporsayaon nami hu Bamu, janah marhitei ai lambin orot hanami, janah lambin mangajamkon Ham bani goluh nami. Domma ipatupa hanami galangan tarima kasih nami hu Bamu, andohar boi ipakeihon laho lambin pararatkon hataMu i tongah-tongah ni dunia on. Tarima kasih Bapa, jalo Ham ma galangan nami on, janah marpasu-pasu ma Ham bannami haganupan. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na pinodahkon ni Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Salom ma banta ganupan, horas ma bani nasiam. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagi